souverain. On nous avait dit que l'horizon était une ligne fermée, que nos destins étaient écrits ailleurs, dans des bureaux feutrés par des mains étrangères, que notre terre n'était qu'un comptoir et nos rêves de la poussière. Il y avait ce silence lourd des peuples qui n'attendent que l'orage. Et soudain, un homme s'est levé. Il n'a pas mis de couronne, non. Pas de velours, non. Pas de courbette de salon, non. Il a endossé la tenue de la peur, le treillis de ceux qui ne reculent pas, la couleur du combat. Suivez bien mes regards. C'est pas un roi qui trône au-dessus des têtes, c'est un frère. Il a l'œil vif de celui qui veille quand tout le monde dort. Il a dit non. Ce non qui claque comme un fouet dans le vent de l'histoire. Non à la traîtrise, non à l'incompétence, non à la fainéantise, non à la main tendue qui cache l'histoire, non à ceux qui pensaient que sans eux on serait mort. Il est la rupture, la coupure nette avec la peur, l'architecte qui redessine la carte de l'honneur. Il ne parle pas le langage du bois, il parle le langage du sol, celui de la terre, celui du soldat, celui du paysan, celui de la mère qui console son enfant avec amour. Il transforme nos pères en espoir. Dans sa voix, on attend les ancêtres se réveiller. Grâce à lui, les enfants regardent le soleil en face. Il est le miroir de notre jeunesse impatiente. Oui, on